Uqhogwano ngokwezoqoqosho lusengumngeni omkhulu kwilizwekazi iAfrica. Osomashishini kodwa banethemba ngelithi nokude kusengelwe thungeni linye kubone kukuhluma kwezoqoqosho kwilizwekazi liphela. Kodwa ke bambi bathi nokumcimbi wezimali nguwo seyingxaki ngoku kuba amaziko ezemali athanda ukuthandabuza ukubanunusa ngezimali imboleko. For our efforts on the continent, we always find ourselves working with development financial institutions from abroad. We don't have the support, the kind of support as black businesses. Nanjengoko siyivala lenyanga yaseAfrica, abanye osomashishini bathi sekhona nokwinhlantsana yethemba lenkqubela kweli lizwekazi. The benefits are significant. We have a market of 1.3 billion people, and again, as I said earlier, by the year 2035 projected to be close to $7 trillion, consumer spending and business spending. And so if you are a small medium enterprise, you have an opportunity to scale, to reach new markets that you may not have been able to reach before this agreement came about. Nangona nje iyayiqina into ubana makubekho intsebenziswano koorhulumente belizwekazi iAfrica nosomashishini, bonakala ngathi ayizuba into yanamhlanje le ukwenzeka. Njengoabongile Dumako kwindaba ze SABC eGauteng.